Shalom perpulungen Tuhan runggun Lubuk Pakam. Salam sehat dingen pengarapen kami dingen toto kami maka kita kerina tetap lit i bas sehat-sehat. I bas wari enda enggo ka seh waktuna kita ngelakoken PJJ-nta secara online. Tapi tetap kita semangat guna muji Dibata melalui PJJ online-ta enda i rumahta masing-masing ras seisi jabunta. Guna menaken PJJ-nta enda, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 374, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Yesus tuhu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendasanku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, perbahan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelar padu ras badanndu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, perbahan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelar padu ras badanndu, kusembah Kam i bas geluhku. Perpulungen kekelengen Tuhan, sope langa sibegiken Kata Dibata i bas PJJ-nta enda, mari sipesikap pusuhta ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, mere ukur kami, Tuhan, dingen ikataken kami bujur man bandu. IatankenNdu denga kami anak-anakNdu guna ngelakoken PJJ online kami enda i bas rumah kami masing-masing. I jenda, Tuhan, ate kami guna mbegiken KataNdu. Enda Kamlah ngerana arah anakNdu enda, Tuhan. Kam si masu-masu kata si belaskenna. Segelah arah kataNdu enda tuhu-tuhu banci jadi gegeh kami, jadi ciken kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Kam dage si mereken kepentaren dingen gegeh man anakNdu enda, Tuhan. Segelah tuhu-tuhu ngasup ia nuriken kataNdu, tentudu bagi sura-suraNdu. Bage pe nandangi kami kerina perpulungenNdu si ngikuti PJJ enda, Tuhan. BerekenNdu pengangkan nandangi kami, segelah tuhu-tuhu mampu kami ngangkai kerna kataNdu si begiken kami wari sendah enda. Enda dagena, Tuhan, desken kami kegeluhen kami, ngerana dage Kam, sebab kami anak-anakNdu enggo sikap guna mbegiken kataNdu. Arah AnakNdu Yesus Juru Selamat kami manusia, reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas PJJ-nta sekali enda, e me ibuat i bas Padan si Mbaru, 1 Petrus 3 ayat 14 seh 22. 1 Petrus 3 ayat 14 seh 22 bagenda katana. Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu, ola kam mbiar nandangi ancamen kalak, janah ola aru atendu. Tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, Janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah, katawari pe guna njabap kalak si mindo, gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage, adi ihina kalak kam, kalak si ncikuraki lagu langkahndu si mehuli selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Sebab ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli, adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. Sabap Kristus mate cukup sekali saja ngenca erkiteken dosa-dosa manusia. Janah sekali saja ngenca Ia mate, Ia kalak bujur, mate man guna kalak perdosa, gelah banci kam ibabaina rembak ras Dibata. Ia mate secara daging, tapi ipegeluh secara Kesah Si Badia. Janah i bas kuasa Kesah e, lawes ia meritaken berita i bas Dibata nari man tendi-tendi si tertaban. E me kalak si la erkemalangen man Dibata, asum Dibata alu saber nimai wari-wari Nuah ndungi perahuna. Lit piga-piga kalak ngenca si bas perahu e, e me waluh kalak, janah kerina selamat arah lau e. Lau e nggambarken lakon peridin si nelamatken kam genduari. Lakon peridin e labo mbersihken kula i bas si melket nari, tapi lakon peridin e, e me padan si ibahan man Dibata alu pusuh peraten si bersih. Lakon peridin e nelamatken kam arah kekeken Jesus Kristus i bas si mate nari, si enggo lawes ku Surga, janah genduari Ia ringan arah kemuhen Dibata. Ia merentah subuk nandangi malaikat-malaikat ras penguasa-penguasa, bage pe gegeh si debanna. Enda me si jadi palas renungenta i bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina perpulungen kekelengen Tuhan. Tema si seh man banta i bas PJJ-nta i bas wari enda e me kap, Pehagalah Kristus selaku Tuhan. Pehagalah Kristus selaku Tuhan. Tema enda terkait i bas Minggu Pasion, Paskah, Jumat si Mbelin, bage pe kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Kekelengen Tuhan. Kata Dibata si jadi oratenta i bas wari enda, e me surat si itulis Petrus, janah surat enda itujuken man jemaat Kristen mula-mula. Tujun Petrus nulis surat enda e me guna menerangken uga kiniharusen identitas kalak si tek. Tujun Petrus nulis surat enda guna nerusken keharusen identitas sekalak pengikut Kristus. I jenda, Petrus atena nulis surat enda segelah jemaat mula-mula enda tetap ndalani kegeluhenna uga kin selaku pengikut Kristus. Surat enda itulisken Petrus erkiteken masa si e, jemaat mula-mula sangana lit i bas situasi masa-masa sulit. Jemaat mula-mula perpulungen mena-mena sangana menanami perbeben dingen kiniseran. Sangana ia i bas situasi masa-masa sulit i bas kegeluhenna. Masa-masa sulit e terjadi erkiteken kai? Erkiteken kinitekenna man Yesus Kristus. Erkiteken kiniteken jemaat mula-mula enda, ia iasingken jelma si nterem. Selaku pengikut Kristus, perpulungen enda nggeluh alu erbahan si mehuli. Nggeluh i bas kai si harus idalankenna uga kin selaku pengikut Kristus, janah enda ia erbahan mehuli, erpalasken Berita Meriah si enggo ialokenna. Erpalasken Berita si Meriah si enggo ibegina. Nggeluh menurut uga kin harusna identitas kalak si erkiniteken. Jadi i jenda jemaat mula-mula, jemaat mena-mena, ngelakoken kegeluhenna tuhu-tuhu alu mehuli, uga kin Berita Si Meriah si enggo begikenna. Tapi kekelengen Tuhan, i bas jemaat mula-mula enda ngelakoken si mehuli. I bas ia ngelakoken si mehuli i bas kegeluhenna. Tapi si alokenna e me si la mehuli. I bas ia ngelakoken si mehuli, tapi ulihna dingen si alokenna e me kejahaten. I bas ia erbahan mehuli, ia ngaloken ancamen, hinaan dingen icikuraki jelma si nterem. I bas ia ngelakoken hal si mehuli, e justru erbahanca ia ngenanami kiniseran. I bas ia erbahan si mehuli, e erbahanca ia lit i bas perbeben. Erkite-kiteken enda nge maka Rasul Petrus nulis surat enda. Segelah arah melalui surat enda, ibereken Petrus kata pergegeh nandangi jemaat mula-mula. Segelah perpulungen e tetap min erbahan si mehuli. Amin pe ia i bas ngelakoken si mehuli, tapi ulih si alokenna e me kejahaten, tapi ula min ia patah semangat i bas ngelakoken si mehuli. Tapi tetap min perpulungen e encidahken i bas kegeluhenna, uga kin identitas selaku pengikut Kristus. Enda me ate Petrus si tujukenna man perpulungen mula-mula. Selaku pengikut Kristus, lit dua si harus sicidahken i bas kegeluhenta. Selaku pengikut Kristus, lit dua si jadi tagangenta selaku identitasta si harus sicidahken selaku kita kalak Kristen. Kai kin si dua e? Si pemena e me selaku pengikut Kristus harus sitagang identitasta ngasup mengendaliken diri. Ngasup engkuasai diri, enda si pemena. Janah si peduaken e me kap, jadi usihen i tengah-tengah masyarakat. Jadi usihen i tengah-tengah masyarakat. Enda dua hal si mungkin la menukah silakoken. Enda dua hal mungkin mesera kita ngelakokenca. Uga kita ngasup engkuasai dirinta. Uga kita ngasup segelah tetap njaga pusuh peratenta, segelah tetap bersih. Uga ninta ngasup ngerespon perlakon kalak si la mehuli alu lemah lembut. Adi i bas kita mehuli e pe, adi i bas kita ngelakoken si mehuli pe, ulih sialoken e me kinijahaten. Sialoken kinijahaten, sialoken si la mehuli i bas kita erbahan mehuli. Ngasup nge kita tetap engkuasai diri? I bas kita erbahan mehuli e, e me bena-benana, enda me palasna maka kita ihina jelma si nterem. I bas kita erbahan mehuli, kita icikuraki jelma si nterem. Justru i bas kita mehuli e, kadang-kadang kita imanfaatken jelma sekitarta. Imusuhi, bahkan iancam jelma si nterem. I bas kita mehuli. Adi secara manusia ntah pe secara logikata saja siukuri, mungkin kita la ngasup engkuasai diri. La ngasup kita mengontrol dirinta adi bagenda terjadi i bas kegeluhenta. I bas kita ngelakoken si mehuli, tapi tupung respon kalak la mehuli, tangtang nai uga pe lebih siakap kesalna. Banci kita emosi, tapi i jenda Petrus nuruh kita selaku pengikut Kristus, marilah segelah ngasup kita mengontrol diri dengan menguasai dirinta. I bas kita ngelakoken si mehuli, respon kalak la mehuli, hal sialoken e me si jahat, tapi i jenda iajuk kita segelah tetap erbahan si mehuli. Enda sada hal si seh kal serana. La padah i bas kita ngelakoken si la mehuli, kita isuruh erbahan si mehuli. Tapi tupung kita ngaloken si mehuli pe, ituntut kita guna erbahan si mehuli enda sada hal si mesera denga siakap. Tapi bas PJJ enda, kita iajuk guna tetap erbahan si mehuli dalam situasi apapun. Uga pe respon kalak, amin pe jahat respon kalak, uga pe situasita, tetap kita erbahan mehuli. Sangat-sangat sulit. Adina idah kami kerna bahan renungenta i bas wari si enda. Terlintas i bas pikiren kami, inget kami kerna cerita fiksi paksa kitik mbarenda. Cerita kerna Cinderella. I jenda e me iceritaken maka sekalak Cinderella enda ia nggeluh tuhu-tuhu seh kal ulina. I bas kegeluhenna ia tetap ngelakoken si bujur. I bas kegeluhenna ia tetap erbahan si mehuli man jelma si nterem. Terlebih ia erbahan mehuli nandangi nande tirina ras senina tirina. Tapi bas ia erbahan mehuli e kai si ibahan nande dingen senina tirina? I bas ia erbahan si mehuli e, ia imusuhi dingen isiksa nande tirina ndai. Ia iperlakuken uga kin sekalak pembantu. Janah i bas ia mehuli e imanfaatken senina tirina. Tapi kelanjuten ceritana uga da. Cinderella enda la patah semangat, tapi tetap ia menunjukkan identitasna selaku peran protagonis. Selaku peran si tetap erbahan mehuli. La pernah ibalasna, tetap ia ngasup engkuasai dirina guna erbahan si mehuli. Kekelengen Tuhan. I bas surat Petrus enda, 1 Petrus 3 ayat 14 seh 22 enda, iajuk kita, segelah bagenda min kita, segelah tetap erbahan mehuli, amin uga pe situasi si ialoken. Tetap min sicidahken i bas kegeluhenta, i bas kita ndalani wari-warita, uga kin layakna selaku pengikut Kristus. Tetap sitagang dingen sigelem dingen silakoken identitasta selaku pengikut Kristus. Kekelengen Tuhan, temanta i bas perpulungen jabu-jabu enda e me, pehagalah Kristus selaku Tuhan. Pehagalah Kristus selaku Tuhan. Janah i jenda ikaitken bas temanta enda, kerna Minggu Pasion, Paskah, Jumat si Mbelin, bage pe kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Sebab arah e ngajuk kita maka selaku pengikut Kristus harus siteladani kerna Yesus Kristus. Minggu Pasion, Paskah, Jumat si Mbelin, e nuriken kerina kerna peristiwa-peristiwa masa-masa sulit si ibentasi Yesus. Masa-masa sulit, kiniseran, perbeben si harus ilakoken Yesus, janah penderitaan si ialokenna e labo erkiteken kesalahenna. Labo erkiteken kejahaten si ialokenna. Labo erkiteken perbahanenna si la mehuli. Tapi i bas Yesus Kristus ngaloken penderitaan e, erkiteken Ia erbahan si mehuli. Erkiteken Ia nelamatken kerina kalak perdosa, nelamatken kita kerina enda. Amin pe melala masa sulit si harus ilewati Yesus, tapi tetap itagangna dingen ilakokenna identitasna selaku anak Bapa, selaku anak Bapa si isuruh Dibata guna nelamatken kerina manusia, segelah manusia banci rembak dingen badia i adep-adepen Dibata. Alu bage kekelengen Tuhan, adina sinehen ka i bas surat Petrus enda, i jenda Petrus pe mempersingeti dingen menyinggung kerna uga keluarga Nuah. Uga keluarga Nuah, ia selamat i bas bahaya erkiteken kai? Erkiteken ia tetap nagang meteguh identitasna selaku pengikut Kristus. Tetap icidahkenna amin pe melala dinamika-dinamika perbeben kegeluhen si lewatina. Tapi tetap ia nggelem kinitekenna. Tetap ia ncidahken dingen ngelakoken identitasna uga kin layakna pengikut Kristus. Alu bage keselamaten reh man bana. Kekelengen Tuhan. Marilah sesuai ras temata, sipehaga Kristus selaku Tuhan. sipehaga Kristus selaku Tuhan, arah kita nggeluh, tetap ncidahken dingen ngelakoken identitasta. Ula min bene identitasta selaku pengikut Kristus, selaku anak-anak si enggo ipilih Dibata, amin pe mberat kita ndalani kegeluhenta. Tetap min kita ngasup engkuasai diri dingen jadi usihen man jelma si nterem. Sebab e identitas enggo leket i bas kalak si pengikut Kristus. Janah i bas si enda kerina, tetap min kita erbahan si mehuli man kerina manusia. Uga pe responna man banta i bas kita erbahan mehuli, uga pe situasita amin pe kita i bas masa-masa sulit, ia ajuk kita, segelah tetap kita erbahan si mehuli. Janah i bas kita erbahan mehuli e ula sipilih-pilihi, tapi man kerina manusia iajuk kita guna tetap erbahan si mehuli. Labo kita erbahan si mehuli tupung kalak mehuli man banta saja, tapi tupung kalak si la mediate man banta, kita pe la mediate man bana. Tapi i jenda man kerina manusia harus kita erbahan si mehuli. Janah kai pe si terjadi, uga pe respon jelma si nterem, ula min e erbahanca patah semangatta. Ula min e erbahanca maka bene identitasta selaku pengikut Kristus. Tapi marilah, kai pe si terjadi, tetap kita ngelakoken kegeluhenta, ncidahken identitasta maka kita enda pengikut Kristus. Ngasup kita ngkuasai diri, dingen ngasup kita jadi contoh nandangi jelma si nterem. Endam kata PJJ, endam renungenta i bas PJJ-nta sekali enda. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu, i bas firmanNdu si enggo begi kami i bas wari enda, i bas PJJ kami enda, Tuhan. Tuhan, i jenda mindo kami segelah Kam masu-masu renungenNdu enda. Kam si masu-masu kataNdu enda, segelah tuhu-tuhu ngasup kami ngalokenca i bas kegeluhen kami. Kam si mereken gegeh man kami, Tuhan, segelah ngasup kami ndalani kegeluhen kami, alu ncidahken identitas kami selaku anak-anakNdu, alu ncidahken identitas kami selaku pengikut Kristus. Janah i bas kami ndalani kegeluhen kami, Kam si mereken gegeh dingen kepentaren man kami, Tuhan, segelah banci ipehaga kami Kristus selaku Tuhan, selaku nelamatken kami kerina manusia i bas dosa nari. Bujur Tuhan i bas kataNdu enda, iendesken kami kataNdu enda, Tuhan, segelah tuhu-tuhu Kam si nuankenca i bas pusuh kami sekalak-sekalak. Arah AnakNdu Yesus, Juru Selamat kami manusia, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, genduari seh kita paksana i bas mereken persembahen. I bas kita mereken persembahen, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 343, siendeken ayat 1 saja. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegehken di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam, Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami Kekelengen Tuhan, seh paksana kita i bas pertoton persembahen ras syafaatta. Mari sipesikap pusuhta ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe, Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, meriah ukur kami, Tuhan, dingen ikataken kami bujur man baNdu. Igejap kami maka i bas wari enda Kam tetap si masu-masu kami. I bas PJJ kami enda pe, Tuhan, tuhu-tuhu Kam campur tangan, maka seh asa genduari paksa enda tuhu-tuhu erdalan alu. Tuhan, i bas kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu enda, Tuhan, enggo ipepulung kami persembahen kami. Enda Kam si masu-masu persembahen enda. Gelah arah persembahen enda, Tuhan, banci ipergunaken guna mpebelangken beritaNdu si meriah. Gelah reh teremna jelma, gelah reh teremna kalak si mbegiken kataNdu, Tuhan. E maka nandangi si ngaturken perdalin persembahen enda, Tuhan, Kam si masu-masusa. Kam si mereken kepentaren dingen gegeh man bana, gelah tuhu-tuhu ngasup ia guna ngaturken persembahen enda sentudu bagi sura-suraNdu. Tuhan, anak-anakNdu si enggo mereken persembahen enda, Kam si masu-masu ia, Kam tetap si nambah-nambahi rejeki man bana, janah si tading i bas ia pe, Tuhan, Kam si masu-masusa, dingen Kam si ngajari ia, gelah tetap ipakekenna sentudu bagi sura-suraNdu kerina pasu-pasuNdu i bas kegeluhenna sada persada. Tuhan, i jenda ertoto kami nandangi pertua diaken, rikut ras emeritus kami, Tuhan. Pengurus PJJ kami, mulai sektor 1 seh sektor 8, pengurus kategorial, ras kerina pelayan-pelayan gerejaNdu, Tuhan, bage pe tim multimedia kami, Tuhan. Enda ertoto kami gelah Kam tetap si masu-masu ia, Kam si mereken kesehaten dingen kejuah-juahen man bana. I bas kerina pendahinna pe, Tuhan, Kam si masu-masusa, Kam si mereken kesehaten, gelah arah pendahin si ilakokenna e tuhu-tuhu terpenuhi kerina kebutuhenna. Janah Kam tetap si mereken gegeh dingen semangat man bana, Tuhan, gelah tetap ergiah-giah ukurna guna memajuken runggun kami Lubuk Pakam enda, guna tetap semangat melayani i tengah-tengah runggun kami enda, Tuhan. Janah Kam tetap si ngajari ia. Si paksana i bas perkuliahen pe, Tuhan, Kam si masu-masusa, janah i bas persekolahenna pe, Tuhan, Kam si masu-masusa. Kerna kerina kerinduanna, Tuhan, Kam tetap campur tangan, Kam si mereken si mehulina. Tuhan, i jenda pe ertoto kami nandangi kerina perpulungen kami, mulai sektor 1 seh sektor 8, Tuhan. Kam si masu-masu ia. Tetap berekenNdu kesehaten dingen kejuah-juahen i tengah jabuna sada persada. Tetap iberekenNdu kedamen i tengah jabuna sada persada, Tuhan. Gelah arah e tetap ergiah-giah ukurna, muji ras muliaken Kam. Tetap ia erpengarapen dingen mindo gegeh man baNdu saja. Tetap ia erpengendes man baNdu saja, Tuhan. I bas pendahinna pe sada persada, Tuhan, Kam si masu-masusa. Gelah arah pendahin e ngasup ia tetap ngataken bujur man baNdu, dingen arah kerina e tetap banci ipenuhina kerna kebutuhen kegeluhenna si tep-tep wari. Tuhan, perpulungen kami si paksana sakit genduari, Tuhan. Baik irawat i rumah sakit, Kam tetap si mereken kesehaten man bana. Tim medis bage pe obat si pakena guna proses penyembuhenna, Tuhan, Kam si masu-masusa. Kam tetap si mereken semangat man bana, gelah tetap ia erpengendes man baNdu, dingen amin pe kote daging kulana, Tuhan, tapi la erbahanca kote kinitekenna, tapi tetap ia mindo gegeh man baNdu saja. Si rawat i rumah pe, Tuhan, ntah pe sangana sakit i rumah, enda pe Kam si masu-masusa, Kam si mereken kesehaten dingen kesembuhen man bana, Tuhan. Kerina obat si pakena, Kam tetap si masu-masusa. Tuhan, perpulungen kami si genduari paksana lit i bas perbeben, baik perbeben kerna dirina sendiri, perbeben kerna keluarga, kerna lingkungen, kerna anak-anak i tengah-tengah jabu, Tuhan. Enda ertoto kami, gelah Kam tetap si mereken kesabaren man bana, gelah sabar ia nimai waktu si tentukenNdu, gelah banci erkedungen kerna situasi perbeben si ilewatina genduari, Tuhan. Kam si mereken gegeh, janah i bas perbeben e si terjadi i bas kegeluhenna, la erbahanca kote kinitekenna, Tuhan. Tuhan, iendesken kami perpulungen kami bas teruh perkuah ateNdu, janah Kam tetap si ngingetken perpulungen kami enda, Tuhan. Segelah tetap ia muat bagin i bas kerina kegiatan-kegiatan gereja, terkhusus i bas PJJ online kami enda. Kam si ngingetken ia, Tuhan, segelah tetap ia muat bagin. Tuhan, i jenda ertoto kami, Tuhan. Segelah kami anak-anakNdu tetap ngasup mpehaga Kristus selaku Tuhan kami, selaku Juru Selamat kami. E maka Kam tetap si mereken gegeh man kami, segelah i bas kami ndalani kegeluhen kami ngasup kami ncidahken, ngelakoken identitas kami uga kin selaku pengikut Kristus si tuhu-tuhu. Segelah arah e, Tuhan, ngasup kami ngkuasai diri kami, janah ngasup kami jadi usihen nandangi jelma si nterem. E maka Kam tetap si mereken gegeh man kami anak-anakNdu kerina, Tuhan. Tuhan, alemindu kerina salah dosa si bahan kami, Tuhan. Baik sengaja ntah pe la sengaja, gelah kami metunggung ikataken anakNdu dingen metunggung kami ngaloken pasu-pasu si rehna i bas kami nari, i bas Kam nari. Endesken kami pertoton persembahen ras syafaat kami enda, Tuhan, i bas teruh perkuah ateNdu saja. Arah anakNdu Yesus Juru Selamat kami, manusia reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, mari ras ka kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 226, enda siendeken ayat 1 ras ayat 2. Man bandu, Yesus Tuhanku, kuendesken geluhku. Geluh si keleng-kelengen, nggit si sampat-sampatken. Erbuah kata nisuan, bas kita anak Tuhan. Erbuah kata nisuan, bas kita anak Tuhan. Geluh si tatang-tatangen, kita radu megegeh. Nggit kita ngalemi salah, pusuh dame meriah. Erbuah kata nisuan, bas kita anak Tuhan. Erbuah kata nisuan, bas kita anak Tuhan. Gundari mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan, ninta dage alur sada sora. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cekup suari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babaNdu ku bas percoban, tapi olangilah kami i bas idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Selamat PJJ man banta kerina. Tetap sijaga kesehatenta. Salam sehat, Dibata si masu-masu kita kerina.